To kardom, donmarli atum lapen korte lapen ingjir atum aphan seme nangphan kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nangtum aphan labangso video nangpaklangji puke lapu henlo. Chingnek meme mate lang meme ason sitame thekpon thulongji, lasi nanglitum labangso channel jongsi ako akimi lang kelang, jongsi akimi lang pulote ako subscribe kelang, kelangtang meme subscribe kelang meme subscribe tha, lapen like comment pi tha, lasi video le pangcheng iklonang. Labangso video kelang aphan chuning rilo, kelang seme ekdom itip akangni ma itip kelang pen pajut sop ale langon, nangtum theklongpo. Lasi non a video le pangcheng po thana. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Half pant ना अंडर पैंट है, पहचानना मुश्किल। ऐसा कपड़ा पहन के घूमेगा तो लड़का कौन रेप नहीं करेगा? भगवान जरा गलती से हमको औरत बना देना, हम लड़का होता तो ना दिन को एकदम कितना लड़की को हम रेप करना था। Hem chedamnon. Itum angbong penamso ateng avi aphi chepachoi-et aphi nang kosonsi nephan hem damnon pu nangkepu hailo. Ahokpet alam ke ne nereng asese lo. Nang reng asese putangte doctor damra chivaram choro. Tangka ko-an ma kemangji ne nangpipo. A video kelang mesen di, jongsi lang mesen mate like, comment ke tengne dei, lapen share ta share tu. Lasi a video abang la-an lapu-an si nangtum aphan paklang mon thekcho. Next video le chetong hana.